Mơ̆ng anai kâo lŏm ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng ră ruai đĭ hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn mĕt wa ah, lu mơnuih ƀơi lŏn anai lu tơpul hmâo čruk lan hăng tơlơi hơdip. Grăp mơnit mông grăp lĕ. Yua anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mơnit mông biă mă, hrơi anai mơguah anai lĕ kơmơi hmâo pơdah ôh kơ tơlơi ră ruai. Kơ tơlơi phiăn, lĕ keh kăl, lĕ dŏng kiăng djơ̆ jơlan ƀat. Samơ̆ hrơi anai lĕ jing kơmơi hmâo tŭ biă mơnit, brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo krăn kơ tơlơi hơdip ta hlơi ta jing. Tơlơi hơdip ta hơdip yua kơ arăng hă, ƀôdah tơlơi hơdip yua ta kơnang kơ ta pô. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang kâo hơ̆k mơak ih krăp lăng Dega News kơ ƀôn sang ta. Krăp lăng kơ asăp kơ ƀing gŭ anai ră ruai mơ̆ng ƀôn ataih anih. Pơi, mơ̆ng anih čar Thái Lan kiăng thâo. Rĭm čô hlơi pô thâo đaŏ, rĭm čô hlơi pô thâo răng kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai. Yua anŭn ră anai mĕt wa ah, anai ñu kiăng tơlơi ta ƀuh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo tơ ih anai ta mưn. Tơdah ta rơwen tăm lĕ kơ bruă, tơlơi đaŏ anai ñu tleh yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo hmâo mă lĕ dŏng kâo lăng răm ĭt kâo ñu iâu tơ truyền thuyết, tơlơi akhan. Arăng ră ruai. Mơ̆ng tơlơi kiăng tơ kơ hrăm ar, lĕ dŏng arăng pơdah, kiăng ană mơnuih ta thâo răng. Akŏ ñu đaŏ, yua hiư̆m pă lĕ. Đaŏ, sĭ kiăng Ơi Adai yua. Đaŏ Ơi Adai lĕ mă bruă lu ngă kơ̆ng lian mơnuih mơkŏn ăt lĕ nao wa pui mơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn ñu tơña Yuan pơră đặt câu hỏi anŭn ta lĕ ƀuh tleh yơh. Yua kơ pran jua ană mơnuih. Mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih tơdang mơnuih ƀu thâo ôh, kơnơ̆ng pô ñu anŭn ñu thâo. Bruă kơ ñu kơ̆t ñu ngă. Yuan. Ta hơdip mơla ta ƀuh lu mơta ih ƀuh yơh. Đa ngă bruă hiam anai, bruă hiam tih, bruă hiam tih. Samơ̆ ih ta ƀuh anŭn pơtlot mơ̆ng pran jua ñu, ih ta ƀuh tih thâo, ta ƀuh ôh. Anŭn kâo mưn kơ lĕ, ta đaŏ anŭn Ơi Adai ñu lĕ hmâo blĕñ ôh, ñu lĕ lu mơnuih iâu lĕ ôh Ơi Adai, Ơi Adai tlaih. Hmâo biă mơnuih đôč, tơlơi pô ngă tui. Ƀơi tơlơi ngă tui đưm sĕt đôč mĕt wa, ta ƀu dưi ngă ôh. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ơi Adai, hăm abih bang bruă ta anăm hưp ham. Sa, dua, ta anăm tluh mơnơ̆ng mô̆ seh arăng ôh. Dua anai, ih dưi ngă. Tơdah ih dưi ngă. Anŭn anai hmâo sa boh plơi. Ñu ruai pơtă, brơi kâo lăng truyền thuyết anŭn lĕ, ñu lĕ anai boh plơi anŭn lĕ đaŏ, ñu lĕ ngă kơ̆ng lian jing mục sư prŏng kơ abih bang. Mơ̆ng lŏn ala anai. Ñu dưi pơtô, pơblang, tơm tuh, tơm pô čô. Hmư̆ kơ ñu ră ruai, tlaih yua kơ ñu. Yua anŭn, lĕ dŏng, tơlơi tŏng ten thâo krăn Ơi Adai yua mơ̆ng ñu mơh. Yua anŭn yơh, truh sa hrơi. Ñu djai laih, ñu ada Ơi Adai mă đuaĭ hĭ tơlơi hơdip kơ ñu. Ơi Adai mă đuaĭ tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă. Ƀing ană ƀôn sang tơm ƀing hmư̆ đaŏ mơ̆ng ngă kơ̆ng ñu mă mơ̆ng ñu ngă kơ̆ng lian anŭn lĕ anŭn đaŏ lu tăm arăng lĕ pô anai mục sư anai anai mơak yơh. Ñu djai nao plơi hiam. Anŭn yơh. Anŭn yơh hmâo sa hrơi, mĕt wa. Ơi Adai pơrơđah brơi sa čô ñu iâu kơ Yêsu iâu nao bưp plơi hiam, ñu lĕ Bora, anŭn kơ 18 thŭn. Mơnuih kơ lĕ čar nước Áo dih. Yua anŭn hmâo sa mlam anŭn lĕ ƀuh tơlơi pia nao ñu nao mơ̆ng plơi. Nao lăng plơi hiam. Lĕ nao hơgah lông lăng. Anŭn ñu krăn pô anai, ñu pô anai. Ñu lĕ anai anŭn. Yua hơget ñu dŏ ƀơi anai. Dŏ ur. Dŏ čŏk hia ƀơi anŏ anŭn yơh. Ƀu dưi đĭ nao plơi hiam ôh či. Anŭn anai Bora tơña. Ơ khua ñu lĕ. Ơ khua ơi Adai kâo. Anŭn ñu lĕ. Yua hiư̆m pă lĕ pô anai kơ dŏ lŏn ala đưm đă hlâo dih pô anai ngă kơ̆ng lian lu mơnuih đaŏ. Lĕ dŏng ngă hiam lu mơh. Yua hiư̆m pă lĕ ră anai ñu dŏ ƀơi anai lĕ. Anŭn yơh. Khua Yêsu lĕ kơ lĕ. Ñu laĭ: Abih bang mơnuih, tơdang mơnuih, ƀing ih ƀu thâo ôh, yua kơ đe bruă ñu ngă lĕ. Ñu ngă hiam yơh ruă ruê, yua kơ tơlơi prăk. Anŭn ñu lĕ. Yua kơ tơlơi prăk. Laih dơ̆ng kiăng ta pơtlon dơ̆ng kiăng tui hăng yua tơlơi bơnai. Tham nhũng ñu yơh. Mơ̆ng tlon mơ̆ng pran jua. Tăp năng mơ̆ng năng anŭn, ƀu hmâo pô hlơi thâo ñu tlĕ piu, kăn thâo hmâo pô hlơi lĕ thâo ñu hmâo prăk, arăng ñu ƀơ̆ng prăk arăng. Ƀu yơh. Ană plơi pla tơ̆ng mơ̆ djai pô ngă mục sư tơmĕn lĕ ngă hiam anai dih ñu tlaih nao plơi hiam tơm yơh, mơak yơh tơmĕn. Anŭn. Anŭn kâo tơ pơñen abih bang tơlơi arăng ĭt hră tơlơi yit lê anŭn lĕ, tơlơi ruă ruê tơlơi khan anŭn lĕ kâo ƀuh anŭn. Leh yơh, ană mơnuih ta. Yua ta hơdip lăn anai kâo pơkơnăl kơ lĕ tơlơi kâo ƀuh hră anai mĕt wa. Lu tơlơi găn. Anŭn kâo lĕ tơlơi đaŏ ta anŭn. Kơnơ̆ng ta pô ih thâo ta tlaih, ƀu tlaih. Mơnuih pơkŏn ƀu thâo. Tơpul ih ƀuh rơdêh. Ih lăng mơ̆n ngiao hiam yơh. Samơ̆ rơdêh anŭn pô mơkra mă anŭn kah ñu thâo rơdêh anŭn. Kơđuh ñu thâo hiam, kơđuh ñu yơh. Mơ̆ hmâo pha ria lĕ ta ayŏng adơi ƀôn tơpia, plơi pla. Ƀai jai kơ rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai pơmă ih ƀơ̆ng, ya jai tơlơi plăm ƀlŏr, tơlơi pơđĭ pô, tơlơi ƀơ̆ng ngăn, tơlơi tlĕ piu, tơlơi lu mơtŭk tơl ƀơi lăn anai. Đa lĕ kâo hiam, đa lĕ kâo djơ̆, đa lĕ tui kơ kâo anai djơ̆. Đa mơnuih lĕ đaŏ yua kơ prăk, ngă mục sư kơ prăk mơ̆ hŏ. Leh ruă ruê tơlơi pơhiam plơi anai plơi adih kơ prăk mơ̆. Leh kiăng đa prăk kơ dơ̆ng bơnai mơ̆, kiăng đa pơtlon ñu tham nhũng mơ̆, plư tlĕ piu pô adih pô anai lu piu tlĕ piu ƀu yơh. Anŭn sơrơi dơi abih bang bruă. Ơi Adai phat kơđi kiăng tui kơ ta pô mơ̆ ngă. Ơi Adai mơ̆ phat kơđi kiăng tui kơ Ơi Adai, Ơi Adai phat kơđi kiăng tui kơ ta ngă. Kiăng tui hăng Khua Yêsu ñu hmâo lĕ tă kơ ană čô ñu ba nao tui hăng truyền thuyết lĕ. Hlung dlăm ƀu djơ̆ dưm kơ ƀing mơnuih ôh. Hlung dlăm ñu dưm lĕ ƀing yang sat ñu lĕ. Ƀing djă drao anai, ƀing yang sat anai, ƀing lŏm ta, tơm anŭn, ƀing đaŏ Ơi Adai anŭn, anŭn Khua Yêsu ñu gir, ñu trŭn ƀơi lăn ñu kiăng mơnuih ta tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn, kiăng hlơi pô đaŏ. Kơnang sĭt kơ ñu, leh dơ̆ng sĭt nao hrăm wĭt ñu. Yua dah pơ plơi hiam hmâo dua jơlan. Lăn hlung dlăm hăng lăn plơi hiam. Samơ̆ anai ñu kiăng tui ta ƀuh ƀing ih lăng amăng video, ƀôdah amăng rup ih ƀuh arăng minh họa, ih thâo. Lăn plơi hiam ƀiă đôč mơnuih nao. Lu nao kơ tơlơi hlung dlăm. Ñu lăn apui dih lu nao. Anŭn kâo lăng kơ lĕ, video kơ tơlơi ruă ruê anai kâo hmâo mơ̆, tơlơi rơngot kâo lăng dih lĕ kâo áp dụng kơ kâo pô tơlơi hơdip kơ ră anai. Anai pô hmâo pô hlơi ôh thâo, dah bruă hơget kâo ngă anai yơh. Kơnơ̆ng kơ hmư̆ kâo pơhiăp, hmư̆ kâo ruê, hmư̆ kâo tlao, đôč kơ thâo. Amăng pran jua hơget kâo mĭn, bruă hơget kâo ngă mơ̆ng anai pơtlon kơ ƀu thâo yơh. Ƀu thâo hmâo pô hlơi, bất cứ pô hlơi hơdip mơ̆ng lăn anai. Ƀu hmâo pô hlơi thâo ôh. Yua anŭn kơ ta abih bang bruă ta kiăng hiam. Wơ̆t kơ tơlơi hiăp amăng lăm truh pơngao. Yua anŭn anai, Ơi Adai ñu či tŭ jum kơ ta. Yua dah ră anai anŭn ta ƀuh lŏm ta ƀơi lăn anai ayŏng adơi mĕt wa. Ta rơngot hning pơmă, ta ƀuh. Ñit rơnŭk ta anai, rơnŭk tơlơi lông lăng, rơnŭk tơlơi soh sat, rơnŭk tơlơi tlĕ dăp, rơnŭk tơlơi tlĕ piu, rơnŭk tơlơi čem gao. Ƀiă đôč ñu đaŏ. Ta pơmĭn lĕ đaŏ Ơi Adai, iâu lĕ hrơi pă wơ̆t, hrơi rơma wơ̆t, Ơi Adai, ơi ñu či nao plơi hiam. Hmâo. Ih mĭn lĕ iâu lĕ lu, lu mơ̆, ih lĕ ih nao plơi hiam hmâo ôh, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi iâu lĕ kơnơ̆ng ƀơi bah đôč pơlăm, ta hmâo ôh pơlăm lu hăng tơlơi jŭ sat, tơlơi brŭ brek, tơlơi ƀơ̆ng ngăn, tơlơi tluh piu, tơlơi lŏm ta. Mơ̆ng pran jua. Bah iâu lĕ lu mơ̆ ƀơi bah čơlah ƀơi tơƀuai ih. Samơ̆ hiư̆m pă ƀơi tlĕ piu, amăng lăm ih ƀuh. Yua anŭn anai. Yua anŭn Ơi Adai ñu găn, ñu pơtô kâo lĕ rĭm čô abih bang, pô hlơi pô đaŏ, ta kâo pô kơnơ̆ng kơ lĕ. Đa ƀuh kâo đaŏ, kâo hmâo kơnơ̆ng ƀơ̆ng, kâo đaŏ, hmâo kơnơ̆ng ƀơ̆ng, kâo đaŏ, hmâo. Yua dah Ơi Adai hrih či ta abih bang dram gơnam lăn ta khŏm hmâo ƀơ̆ng mơ̆. Ta ƀơ̆ng năng hăng Ơi Adai ñu brơi. Ta đăm ƀơ̆ng ôh rơgao kơ anŭn, mĕt wa. Ih ƀuh mơ̆ hă anai arăng pơkơtưn ngă mục sư găt, mục sư pơkơtưn ngă mục sư yua kơ prăk ñit ñu hă anai lŏn ta dŏ lŏn čar kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kiă kriê hă anai ñu brơi ih. Kơkuh rup trah, laih dơ̆ng ƀơ̆ng prăk blan mơ̆n, ƀơ̆ng prăk blan kơnuk kơna brơi. Ih yơh. Laih dơ̆ng tơlơi hrăm kăn hmâo lŏ mơ̆n, lu mă mơ̆ng kơƀah tơlơi hrăm anai yơh hiư̆m pă. Ba nao hăng tơlơi mơblĕ pơyum mơdê lu mơai. Mơ̆ng ngă mục sư hiư̆m pă. Tơlơi lông lăng arăng pria anai bơnai, đăm yơh tơlơi lông lăng, ih ƀuh. Dra. Bơnai hmâo laih, pơ bơnai dra dơ̆ng. Piu anai, piu adih lu yơh. Laih mơ̆ng anŭn kiăng mơ̆ lŏn păk dơ̆ng. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh abih bang mơnuih anŭn. Ta đăm mĭn ôh mơ̆n. Pô anai mục sư, đaŏ tlaih Ơi Adai, tlaih yơh, ñu tlaih thâo, ta ƀu thâo. Kơnơ̆ng ñu pô ñu thâo. Pơ sa čô dơ̆ng tha jing yang ngă hiam klă ñu lĕ tlaih yơh kâo. Kơnơ̆ng ñu pô ñu thâo. Yua dah abih bang wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang bruă anŭn kơnơ̆ng arăng ƀuh kơ tơlơi ta pơhiăp đôč. Arăng thâo kơ ta rơbat đôč. Mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta hmâo pô hlơi hlơi thâo. Kăn pô hlơi lĕ ƀuh tơlơi pơmĭn ih. Arăng ƀuh kơ bruă ih ngă đôč tơlơi pơmĭn ih arăng ƀuh. Yua anŭn hiư̆m pă ta kơnang Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai lu, laih dơ̆ng thâo răng tơlơi plư. Anăm pơkơtưn kơ ngă khua, anăm pơkơtưn kơ ngă mục sư ôh. Mục sư, tơdah mục sư ih khŏm pơdah abih, ih khŏm plih pran jua ih tui hăng Ơi Adai ñu hmâo laĭ laih. Mrô sa amăng pluh mơta tơlơi phiăn ih thâo. Anăm hưp ham. Rơmô aseh arăng ôh. Yua anŭn. Mrô sa ñu lĕ ta anăm hmâo yang pơkŏn ôh, ƀu yơh. Kơ̆t yang pơkŏn. Ƀuh kơ rup trah, kơkuh rup trah mơ̆ kiăng kơ hmâo prăk, ƀu yơh. Ta lĕ ƀuh kơ kơkuh mă rup trah anai Ơi Adai pap mơ̆ kơ hmâo yang tơ mĭt wa. Mơ̆ ih kơkuh rup trah kơkuh yơh. Ơi Adai ñu hmâo tŏ, Ơi Adai ñu kơnơ̆ng ñu sa, Ơi Adai ñu pă, Ơi Adai ñu khăp hăp prŏng. Ơi Adai ñu hmâo sua ih. Ơi Adai dưm pran jua ih. Tơdah ih lĕ Ơi Adai sua ih anŭn, Ơi Adai khăp ih, Ơi Adai kiaŏ ƀơ̆ng ih anŭn. Kơ ti kơ ih tơgiăng nao hlŏng tlam, kơ ih kiăng ngă hiam lĕ. Kơ ih kiăng tơlơi đaŏ lĕ, kơnơ̆ng ih lui đaŏ Ơi Adai khăp pap prŏng, Ơi Adai kơnơ̆ng ih tlaih mơ̆. Anai yơh, kơ Ơi Adai ñu dưm. Hlŏng tlam hăng tơlơi hiam. Yua anŭn brơi thâo mơ̆n tơlơi anai abih bang. Mĕt wa. Ƀu hmâo mơ̆n ñu. Yua anŭn wơ̆t kâo hăng ih ră anai kâo dŏ lăng wơ̆t kơ kâo pô lu mơnuih ƀă la anai ta ƀuh ñu rơbat hiư̆m pă. Tơlơi kâo pơhrăm anai kâo pơhrăm kâo pô lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo brơi ta mă tơlơi anai ta áp dụng kơ ta pô. Ta anăm lăng kơ mơnuih jing kâo. Ih anăm lăng kơ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Tơpă kơ lĕ huă sơi, tơpă lĕ pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ pô hlơi huă pô anŭn ñu trơi. Tơlơi đaŏ kơ kai mơ̆ pô, tơlơi đaŏ pô anŭn ñu thâo krăn kơ ñu pô, ñu nao plei hiam. Lu mơnuih lĕ ƀuh pô anai đaŏ hiam lah, thâo djru arăng lah, thâo mă bruă anai lah. Ñu nao plei hiam kâo. Ñu pô ñu thâo mĕt wa. Yua anŭn. Ta ƀuh lŏm ta. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih tơlơi kâo ră ruai tơlơi čun hăng trun thuyết arăng brơi kâo răk, gơ̆p thâo. Ayŏng adơi mĕt wa ană plơi pla ta anăm lĕ luh ôh kơ tơlơi prăk mah, laih dơ̆ng anăm lĕ luh ôh tơlơi plư piu mdê. Yua dah ta hơdip mơlan hmâo ƀiă ôh ayŏng adơi. Hmâo lu ôh ƀiă đôč. Yua anŭn yơh, abih bang bruă ta khŏm gir mrô sa kơnang iâu laĭ, mrô dua ih khŏm ngă tui. Hiư̆m ngă tui, weh đuaĭ hĭ tui tơlơi tŭm tơlơi plư. Tŭm tơlơi hưp ham anŭn. Sa anŭn tơlơi hiam. Yua dah mơnuih ta la hmâo pô hlơi ôh hiam hoàn hảo. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ta thâo plih, ayŏng mĕt wa. Tŏ mơ̆ng hrơi ta đaŏ. Ta khŏm plih, tŏ mơ̆ng ih hmư̆ tơlơi pơhiăp, tŏ mơ̆ng ih, tŏ ih tui duah tui sem. Ih lui hĭ abih bang. Ih čơtlaih yơh. Anăm lĕ ƀuh Ơi Adai ñu pap kơ Ơi Adai thâo ƀuh kơ bruă kâo ngă. Ơi Adai thâo ƀuh bruă ih ngă, samơ̆ tơlơi pơmĭn ih, ih thâo bruă ih ngă. Tơlơi pơmĭn ih thâo jing Ơi Adai. Yua tơlơi pơmĭn ih hăng asăp ih suă jua Ơi Adai brơi ih. Ƀu djơ̆ ih tŭ hmâo. Klĭ ih anai tơčan ih đôč mơnuih lŏn. Mĕt wa. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơmĭn Ơi Adai sơsel đôč tơm tiap brơi. Ih lĕ Ơi Adai hmâo tơlơi khăp. Ih lĕ khăp, djơ̆ yơh Ơi Adai ñu khăp. Yua hơget lĕ Ơi Adai ñu ƀu sua lĕ. Ană mơnuih ƀôn, ană mơnuih ñu rơh pơjing lơ̆m mơ̆ng tơkai tơngan yang sat lĕ, mơ̆ sua ôh, ƀu yơh. Ñu tơm dua ih lăng tah ih lăng amăng video ih ƀuh mơ̆n. Amăng tivi ih ƀuh mơ̆n. Ñu tơm hơgah jơlan nao plei hiam hơgah nao war apui. Tơdah ta mĭn lăng pô đuaĭ kơ yang sat anai yơh. Ta mĭn. Găn blơi nao, brơi nao jơlan hiam čih yơh. Yua hơget lĕ. Ñu brơi mơnuih ta tŭ ruah ta pô đôč. Pô hlơi ta khăp, ta khăp war apui hă ta khăp lŏn plei hiam. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kâo pơčih tơm anŭn bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ih krăp lăng asăp kâo mơ̆ prăk ruê Dega News kơ tơlơi čun jơlan tơlơi tŏng hă Yuan pia thông tin tổng hợp anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta thâo răng kơ krăp ni pô krăp lĕ. Bơni ta ƀă anai ta plơi plơi.